Nan a biba mi suku, mi suku ta hopi bou mainta, la baha bou di 3 a 2.7, si mi no ta ekivoká. Dus ora mi a sinti mi hopi malo, pero mi ta hopi kontento te na final nos a wanta huntu ku mi empresa. Mi a tene tambe ku mi kolega ta ok, Clarisca ta un hende hopi fuerte, mi ta manda yen di saludos p'e. I nos a nos a wanta nos shete dianan i nos a logra, nos a logra di komprende laga Hulanda komprende ku nos no ta aseptá e abuso ku el a hasi ku nos. Esaki ta un muestra tambe con un pueblo ta lucha pa loke ta di dje, su autonomia. Anto mi ta kere esaki ta un momento grandi caminda cu nos mester uni ainda, pasobra mi ta kere cu te dia cu nan firma tambe esaki ta bira full oficial, pero naturalmente cu nos ta kere den e bon palabranan tambe di gobernador y tambe nos primer minister. Danki Dios, despues di tanto oracion mi ta kere cu e por bay descansa awor aki nan, e pueblo tambe por ta trankil cu nos ta yegando na un final di e pesadia aki. Hopi emociona, hopi contento. Naturalmente mi ta uni mi mesa palabra di mi colega Jennifer Arends Reyes. Nos ta hopi contento, nos por mira cu pueblo a uni cu nos y nos sa ki tabata un lucha. Mi ta bisa danki na Dios, mi ta duna gloria a Dios awe cu nos por a yega na un solucion y djaluna nos lo tende mas tocante esaki. Mi palabranan di danki na tur e sostenedornan, tur e personanan ku a bin ku nos awe. Mi palabra di rèspèt na Mempress, hopi forsa. Mi palabranan di rèspèt na Desiree, Desiree Cruz, tambe na Clarisca. Nos a kabi bin ku Clarisca for di Eerste Hulp. Nos a kabi bahiendo su outo, e ta bon, danki Dios. Bayendo kas pa deskansá. Mas ora nos lo reuní den frakshon, pero mi ta hopi kontentu i mi kier a bisa danki na e pueblo di Aruba i manera Jennifer a bisa, laga esaki ta un lès pa nos. Nos por ta chikito, pero semper nos a hasi nos mes respetá. Primeramente mi kier a gradeci e pueblo cu pa un siman largo a duna e sosten na locual cu tabata e causa. Nos a mira hendenan determina cu un Prome Minister cu a dicidi cu e no ta bay laga ningun hende trapa riba locual cu ta nos autonomia. Mi ta kere esaki ta hopi importante, gradiciendo nos Tata Creador tambe cu a duna e forsa den un siman largo Pa asina aki demostrá i mustra ku ora bo ta determiná ku un karakter firme, kosnan grandi ta sosodé. Union ta hasi forsa i ku guvernor na e momento ei a tuma kuenta ku esei, el a tuma nota di esei i el a papia ku minister presidente i minister presidente a duna nos un speransa kaminda ku djaluna e ta bai tende kiko ta bai ta resultado i mi ta kere mi ta kere positivo pa esaki pasobra mi ta kere ku Nos a hasi esfuerso, diferente di e representantenan di gobierno a papia cu guverneur y Hulanda ta mas trabou, nos coleganan parlamentario ayanan y mi ta spera cu djaluna en berdad cu tur cos por keda soluciona y cu Aruba por hasi uso di su presupuesto pasobra esey ta nos derecho ancra den nos constitucion. Y caminda cu e ora nos por sigui paga tur locual cu nos mester haci pasobra ta nos grandinan, nos muchanan, esnan cu un dificultad y caminda cu nos mester paga nos bijstand y nos por sigui bo por bisa run e gobierno akinan caminda cu e ta na bienestar di nos pueblo.